Fakuldade Edukasaun Arte no Umanidade, Departamentu Língua Portugés, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, realiza semináriu akadémiku ba daruak nian. Semináriu akadémiku ne'e rasik realiza iha auditorium Fakuldade Edukasaun Arte no Umanidade, segunda-feira ne'e. Diretora Departamentu Língua Portugés, Eugénia das Neves informa, semináriu ne'e ho objetivu atu komemora loron aniversáriu departamentu nian ba dala 22. Objetivu semináriu ne'e tanba ohin ami komemora aniversáriu ba departamentu ninian, dala 22. Ne'ebé ami-nia loron ne'e mak 20 de novembro. Entaun, ami komemora dala ida iha 2021. Agora ami komemora fali dala ida ne'e tan. Tinan oin ba oin, a partir de agora ba ne'e, tinan ami komemora. Ne'e tama ona iha ami-nia atividade rotina para tinan-tinan bele komemora ne'e, la'ós ba komemora halo festa de'it, maibé halo semináriu para ami-nia alunu sira bele halo sira-nia aprezentasaun kona-ba sira-nia traballu ne'ebé maka sira hakerek. Sira hakerek ona iha ne'e para sira-nia traballu finál, ba oin, konforme artigu ruma maka hakerek, bele aprezenta iha semináriu ida-ne'e. Ne'ebé, ami sei iha tinan ida, iha eventu hanesan dala rua, ida kona-ba aniversáriu ba hari jadi departamentu. Ho dia 5 de maio, tinan-tinan ami halo ne'e kona-ba Dia da Língua Portuguesa. Durante ezensiál ne'e. No aleinde ne'e, semináriu ne'e realiza atu estudante sira bele aprezenta sira-nia traballu no artigu ne'ebé sira hakerek ona. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.